بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. Лерхаме хьоме вежарий, Дала элчано, Ӏалайхим салату вассалам, шен къамеле кховдийна хила болуш болу хьехам билгалбан ловдда суна. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه. Ӏабдулласа МасӀуде ваӀий хьакхийдош хьадис даяр. قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, эр цо, элчано ма эр, Ӏалайхим салату вассалам: ليس المؤمن بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. Я хьадис имам Бухаричо шен Адабул Муфрад бохуш долуш долу жайна чу билгалдеш да, имам Ахьмадас шен Муснад чу билгалдеш да яр, Тирмизичо иштта, Ибн Хьиббанас шен Сахьихь чу, Хьакимас шен Мустадрак чу яхьа. ТӀаккха бух болуша хьадена хьадис да яр. ХӀун боху вайга элчано, Ӏалайхим салату вассалам? Нахана сердар, иза дика хӀама доцийла билгалдоккху вайна элчано, Ӏалайхим салату вассалам. Нахана къапхьарш дар, нахана оьзда доцурш дийцар, иза дуккхачу къинойх хӀара къа дойла, цуьнан луьра хилар билгалдо вайна элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха баха а боху цо: ийман шегахь долуш волу, Делах кхерар шегахь лаьтташ волуш волу бусурба сега куц хила йиш ма яц шуна боху, нахана шен къамеле Ӏиттар йиш еш волуш волу сега. Куц дий, иза бусурба сега куц ма дац шуна. ТӀаккха иштта я нахана сердар, нахана къапхьарш дар, иза бусурба сега куц хила йиш ма яц шуна. КхоалгӀа долуш долу куц билгалдира цо, Ӏалайхим салату вассалам, оьзда доцу дешнаш дийцар, иза бусурба сега куц ма дац шуна. ДоьалгӀа долуш долу куц а билгалдира цо, хьашт доцу дешнаш шен чу лаьтташ долуш, иштта дешнаш дийцарца мотт лоьбеш волуш волу сега, иза я бусурба сега амал ма яц шуна аьлла. ТӀаккха тахана бусурба нах бан бохуш болуш болу дуккха а нах шовшкара я тайпала элчано, Ӏалайхим салату вассалам, шен окху лерхаме къамеле билгалдеш долуш долу я белханаш шовшкахь лаьтташ гуш ма бу вайна дуккха а бусурба нах бан бохурш. Делах кхерар шегахь долчуьнан куц дац шуна иза, ва хӀай лерхаме вежарий. Вайна элчано, Ӏалайхим салату вассалам, билгало кховдийра шуна цхьана хьенех сахьабичо, радияллаху Ӏанху. Абу ХӀурайрас хьакховдош хьадис да шуна яра, Бухарис а, Муслимас а шовшний Сахьихь чу билгалдеш. Хьухийра-кх цунна цхьа зуццаг: «Ва хӀай Дала вайтина Делан элча, буьйсанна гӀиттуш, тахӀажудаш деш, ламазаш деш, АллахӀна Ӏибадат деш зуццаг евзаш шовшта. Дийнахь маха дан цуьнан бага. Сакъаш доху цо. Ӏаламат чӀогӀа хаза белханаш долуш я иза. Делахь а шен лолах болуш болу лолахошта хьашт доцу дешнаш дийцуш, царца сердаш яккха иза», аьлча, хӀун аьлла хиллера элчано, Ӏалайхим салату вассалам? ВаллахӀи, цунах вайна билгалдеш долуш долу белханаш Ӏаламат чӀогӀа сийлахь ма дан, Ӏибадатеха еккхина хилла и зуццаг. Делахь а цуьнга и хьашт доцург барт тӀехьа, цуьнан матта тӀехьа латтар бахьана долуш, элчано, Ӏалайхим салату вассалам, аьлларг ладогӀа Ӏа: «لا خير فيها», цхьаьнца дика долуш ма яц шуна иза. «بل هي من أهل النار», жоьжахатин цӀера ахӀлонехара ма я шуна иза. Аллаху акбар! Ма йоккха декъазалла-кх. Хьовсалат, лерхаме вежарий, вай ламаз долуш, марха долуш, АллахӀна Ӏибадат деш лаьтташ бусурба нах бу вай. ТӀаккха цӀехьа санна и сакхт, и хаза доцург вайга лаьттарг хуьлахь а, вовшах деш долуш долу Ӏибадатан Ӏаламат чӀогӀа йоккха новкъарло латтош хуьлу вай. Цунах тоьлларг иза ву хьуна эггара хьалха шен куьйрта маха беш верг. Иза ву хьуна шен Ӏибадатца, Делах кхерарца хьалха ваьлларг. Иза ву хьуна и тоьлларг шен сийлалц Дала шена кховдийна долуш долу Ӏибадаташца, Дала шега мегаш дан шуна аьлла долуш долу балхана тӀехьа, вовшашна тӀетесна долуш долу балхана тӀехьа нийсавелла а волуш, Дала вовшашна хьашт доцург дан шуна яра аьллачу балхана тӀера вала а гӀерташ верг. Иза ву хьуна и тоьлларг, иза ву хьуна и шен кхане хьацӀи еш верг а, кхане хьалхавангахь яккха а йоккхуш, цу тӀехьа толам билгалбеш верг а. Веза хир волу АллахӀа иштта хьашт доцу хӀума вайх лаьтташ делахь, цунах вай Дала дага а бохийла. Бусурба нахана сердар иза хаза доцург дан шуна. Тахана цӀехьа санна вай цхьана нахана сердаш хуьлехьа, царах-м хьалха мукъабовла мега вай. Амма кхана догӀу долу къематдийнахьа Цунах вай кӀелара болур бац шуна. Варийлаш, тоба дийлаш, кху балхах хьаха мукъа шовш АллахӀера дахар сеха а сехуш, кху балхаха гена бовла гӀертарш. Веза хилла волу АллахӀ вай маттана, АллахӀ реза верг мара малварда, веза хилла волу АллахӀ вай укх маттада Шен реза волуш волу балхана тӀехьа соцабарца мара елла ма боккхийла вай, я багаболу мотт. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد، والحمد لله رب العالمين.